Om Swastiastu. Enggih alele sama-sami punapi gatranyane dumugi makesami ngamangguhang kerahayuan taler kerajengan. Alit-alit bisa ngitung nomor 1 ngantos 30. Anak-anak, bisakah kalian berhitung nomor 1 sampai nomor 30 dalam bahasa Bali? Coba berhitung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kudus, iya, dasa, 11, 12, 13, 14. Ingat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kudus, iya, dasa, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ulu likur, sang likur, telung asa, yeay. Tiang Pak Guru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kutus, iya, dasa, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bahasa Bali yang ngon itu bahasa Indonesia. Bahasa Bali. Sap. Oke, ale-ale, sampun lali. Apakah kalian sudah lupa? Jika kalian lupa, di video ini akan membantu kalian mengingat kembali nomor 1 sampai 30 dalam bahasa Bali. Besek 2, 3, 4, 5, 6, 7, kutus, sia, dasa. Solas, roras, telulas, 14, 15, 16, pitulas, plekutus, siongolas, duang dasa. Selikur, 2 likur, 3 likur, 4 likur, selai, 6 likur, 7 likur, 10 likur, 9 likur, telung dasa. Nggih, wonten sapunika saniwenten ring video puniki puputang mister antuk ngucapang lungkung Sumarepura kira langkung titiang nunas yang renas Singapura. Puputang titiang antuk ngucapang parama santi. Om santi santi santi.